بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Añárar aijjar hálkat maze zakator mouzu loiyóre házir óiyi añí Kutub Cáh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakat. Islamor maze zakator ki hukum? Zakator maze dile ki faida asé, ki fozilot ókkol asé, no dile ki waid ókkol asé, ki azabor wada ókkol asé? Ar zakat hondilla malor maze diya fore de, hodún diya fore de, hoñtte diya fore de, hare diya fore de? Foila cúrur maze zakator hukum. Zakat Islamor fañssán rukunor bútore ekkán rukun. Yáni fañssúa thunor uore Islamor foundation diya giyé de héçe bútore zakat hoódde híba uggúa kuror thuni. Zibá no dile Islamor dhoóñr ekkán foroz adai no goré de héndilla ói zaibói. Tóile zakat don foroz, zakat zattú diya foribó, híbaye zodi zakat no dedde óile híba boro gunágar óibo, híballa beci waid ókkol asé. Tóile aijjar hálkar maze añí hás gorí fozilot adde waidor híkka beci no zaiyum, fozailor híkka beci no zai, mosailor híkka beci zaiyum. Kiyólla fozail hoódde iín hámica boyan gorát táke, somajor maze híinor hámica boyan ó. Hétolla híkka beci no zaiyóre mosailor híkka zaiyum. Tóile mosail hoódde héçe sairgán fañssán ciz hás gorí boyan goijjum de. Ek nomboror maze zakat hattú diya foribó de. Dui nomboror maze hondilla malor maze zakat diya fore de. Tin nomboror maze zakat hodún diya fore de. Sair nomboror maze hoñtte diya fore de. Fañs nomboror maze zakat hare diya fore de. Fañssán hotá iín añí muktasoror maze boyan goijjum, incaallah. Zakator maze fozail beci beci asé, muktasoror maze hoitó saile, ek nomboror maze zakat hoódde yián Allah Taalar ekkán beci dhoóñr ebadot, ekkán foroz adai goron, zakat don mani. Dui nomboror maze zakat hoódde híyanor zoriya nizor nofs sáf ó bóle, tazkiyatun nofs, nofs foriskar ó. Héndilla nizor mal, nizor akhlak foriskar ó. Ar zakat hoódde híba uggúa social cooperation. Social cooperation mani taawun ijtimai, ijtimai uggúa taawun. Ekzon yáni afosor maze, somajor maze afosot ekzon loi ekzon ekkán modot. Goribe tuáñgoré, tuáñgore goribore modot goré de hér bútore uggúa. Dóro, gorib manúic tuáñgoré hér bútore hámica zaiyóre ki goré? Haz harbar gorí de, tarár hañsé gour muzur háçe, héndilla Allah Taalar maze tuáñgoror torfóttu yó ekkán goribolla raikké de, yián óiye de ki? Zakat. Tóile ibá uggúa social cooperation. Héndilla zakat hoóde ibá uggúa wealth management. Wealth management mani idaratu sarawat, yáni uggúa maincóttu hodún sompotti táile híinoré keéngorí híinor intizam goríbo de, sóiyi goríyoré. Yáni bekkún ekzone ká háito. Duniyar maze edún tuáñgor ókkol asé, fúañti fúañti gorib ókkol asé. Edún tuáñgor tái bade yó, edún manúic duniyar maze háito loito no fadde, rasta gáñça neçi táikke de, yá bade hái no fari mori zargói de, 60 tana añçi baci baci mori zargói de, beci manúic asé. Aijja duniyar maze zodi tuáñgore tuáñgoror hók adai goittó, duniyar maze gorib no tákito. Allah Taala ye duniyar maze manúic zedún hezún rizikó diye, kintu hodún maincé billions, billions of thiañ ókkol bengot yatoba nizor zaga zomin sompottir maze golai raikké, óre gorib hodún mori zargói. Toi hétolla yián ekkán Islamor maze, Islamor cúndoijjar bútore ekkán ciz óiye de ki, yián social cooperation ar wealth management. Yáni sombottire borate sorate hoón. Híyan mani guñça eddók de félaito hoódde héen no, kintu uggúa percentage, beci cóñço percentage gorib oreyó don. Aijja zodi duniyar maze zedún zakat foroz óiye de manúic asé, cahe hín, en musolmanor bútore bana, hítara zodi nizor zakat ín adai goittó, duniyar maze gorib no tákito. Tóile ín goribor hókore rai don. Héndilla zakat donor maze aró beci fozilot ókkol asé. Allah taalaye suwab ókkol raikké, zakat doiyalla beci ajor ókkol raikké. No donor maze ki nuksani asé? Ek nomboror maze somajor maze ekkán taawun accíl de yían no táibo. Dui nomboror maze mal sombottir borkot no táibo, nizor tejarot, nizor has harbar, ínor borkot no táibo. Yar bade nofsor maze, nofs hosara ói táibo, nizor akhlak saf no óibo. Yar bade hás gorí Allah taalaye ziyán ahérator maze zakat no doiyalla, zakator foroz adai no goróiyalla ze ekkán azab raikké, híyan aró beci sokto, ze tará naki zakat adai no goríbo, hítarar cúna sandi hínore fat banai gorom gorí hín loiyóre ítarare istirir dóil dola zaibo. Cúnar fat banai, cúna sandi mal sompotti hínore fat banai, fat hínore gorom gorí istirir dóil dola zaibo. Héndilla aró hoódde ki, oinno uggúa, ar uggúa hadisor maze aiccé de, haf, inore hafor cókol diyóre, e híba zoriya haf, ze tará zakat adai no goré, e híbare azab dibo. Yáni híbar mal inore uggúa hafor cókol banai, haf híbar zoriya abar ubare azab diya faibo, zibaye adai no goré zakat. Tóile héndilla aró duniya ahérator maze zen zakat doiyalla hodún ajor adde suwab laf ókkol asé, héndilla no doiyalla guná di azab ókkol asé. Tóile mot kotá zakat hoddé yián foroz, hár uggúa musolmanottú zeéñtte zakat wajib óibo, hééñtte zakat iín adai gorón foroz. Zakat hattú wajib óde, ek nomboror maze. Zakat wajib óde musolman, yar bade azad, maleke nisab. Ek nomboror maze musolman ówa foribo, dui nomboror maze azad ówa foribo, gulam no ówa foribo. Tóile ehón gulamor sistem nai hísafe íbar hotá no aiyér. Tin nomboror maze maleke nesab. Nesabor malek mani hon malor maze hodin táile zakat diya foribo, e manúic íbattú mal hédin táka foribo. Ene añáttu uggúa cúnar oñçi asé hísafe añáttu hámaha zakat diya foribo, hén no, hodin cúna táile diya foribo. Tóile íbare hoó de maleke nesab, yáni nesabor malek ón. Zedún zemon táka fore, emon híbar malek ón. Tóile musolman ówa foribo, azad ówa foribo, gulam no ówa foribo, maleke nesab ówa foribo, yá bade ze cizor maze bosór fura fore, mal hínor maze bosór fura foribo. Hodin mal asé de bosór fura no fore. Ar hodin mal asé de mal hín tuáñr pain saimú maze, tuáñr ownership or maze ek bosór fura foribo tuáñr átor maze. Tóile ze malor maze ek bosór fura fore, hínor maze ek bosór fura nano corto. Tóile sairgán musolman, azad, maleke nesab, bosór fura. Tóile ere gura fuain, yátoba fol, hínor hotá no hoó. Tóile ulama ókkolor nozdik gura fuaindóttu zodi mal táke dóile, héndilla hono folottú zodi mal táke dóile, tóile fol adde gura fua híbare ze saásita goríbo, hé híbaye manúic íbat, gura fuain adde folor torfóttu zakat adai goríbo, ítarar malottú zakat adai gorón nan yián ulama ókkolor fotuwa. Ehón zakat hondilla malor maze zakat wajib óde? Basically, buniyadi tour uore sair dhoilla mal. Ek nomboror maze zominottú neele de foidawar ókkol. Dui nomboror maze cúna sandi. Tin nomboror maze januar, goru sól. Sair nomboror maze tejarotor mal. Tóile ere bútore aró hodún cizore inor matahátor maze gólaiye de asé. Zendilla niki cash, cash tiañ riya. Agor zomanar maze cúna sandi loiyóre besa kina goittó. Ehón hín no gore. Ehón gore de cash tiañ loiyóre, zibare añára tiañ hoi, currency. Tóile ibar maze yó ódode zakat wajib óibo. Sairgán, zominor foidawar, cúna sandi, goru sól, tejarotor mal sombotti, yá bade cash tiañ. iínor maze zakat wajib ó. Ehón zakat wajib óibolla ekkán, ere sairgán fañsgán sis ziín hoiyé, híinor maze hodún táa foribó, amount hoddúr ówa foribó, héndilla uggwá hotá asé. Tóile ek nombóror maze cúna sandi. Cúna sandir maze hodún óile zakat deya foribó de. Cúnar maze zodi 24 carat ódde óile, yáni 999 ódde óile, héttar maze 85 gram, yáni 85 gram táke de óile zakat deya foribó. Zodi 916 cúna ódde óile, 92 gram, 92 gram tákile zakat deya foribó. Héndilla candir maze, zibáre añára rufa hoi, rufar maze ehónor maf motabek, gram motabek, 595 gram, 595 gram zodi rufa táke de óile, héçe yó zakat wajib óibo. Tóile inor maze zakat hodún wajib óibo? 2.5 percent. Uggwá maincóttu zodi 916 cúna, 92 gram yátoba zibá kúle elum cúna hoó, 999, 24 carat, iyar 24, Arabir maze hoile iyar hoó de eri. Toi íbar maze zodi iyar gom ódde óile 85 gram, zodi 916 ódde óile íbar maze 92 gram. Héçe edún zodi yáttun aró beci cúna táke de óile, héttar maze héçe bosór furaile, hín tuáñr átot táki baade bosór furaile, héntu 2.5 percent cúna mustahek, manúic zibá mustahek, hé zagar maze tuáñttu zakat hísafe diya foribó, 2.5 percent. Héndilla candi, rufa zodi 595 gram ódde óile, héntu yátoba híinolla 2.5 percent, 2.5 percent, cótkora arai bák zakat diya foribó. Inor maze bosór furon ge asé, corto asé, yáni bosór furaile toi diya foribó de. Toi arekkán hotá, zakat bosóror maze hoóñtte diya fore de? Ek nombóror maze zakat diya fore de, añárar Islami bosór loi diya foribó. Islami bosór loiyóre, Ingrazi bosór loiyóre, 810 din bec kom táke, kintu zakator zibá hísab asé, híba Islami bosór hísafe diya foribó. Dui nombóror maze, maincé hámica zakat Romzanor maze de. Héndilla hono hotá nai, ziyán tuloti, ziyán maze aiyóre bosóror ze thaimor maze aiyóre, ze dinor maze aiyóre, tuáñr só-sompotti yátoba cúna sandi, inor bosór furaiyé, hétunor maze tuáñttu zakat wajib óibo. Tóile tuñí, for example, e macor, Zilhajja macor maze hodún cúna kinnó, aidde bosóror Zilhajja macor maze, tóile cúna hínor giya diya foribó de. Toi maincé engorúa hámica Romzanot dibolla saá. Toi Romzanot dile muckil nai, kintu zakat zeéñtte wajib óiye, yáttun aró faille deri no gorón saá. Hono mojburi no táile zakatore deri no gorón saá. Ar cúna sandir maze ziín añáráttu maiyafuainde guána fati buli hoó, e guána fatir maze, guánar maze yó zakat wajib óibo, kintu fatir maze zakat wajib nai. Kiyólla fati hoódde hín decci fati lawa, guána hoódde hín cúna sandi ziín zinotolla finde. Inor maze hañzibolla ziín finde, hínor maze odode zakat wajib óibo, kintu fatir maze zakat nai, yáni decci fatilar maze zakat nai. Toi añárar héçe hoódde guána fati, tóile héçe dunuware fúañti hoói féla dé, guána edde fati. Ar honíkkat zodi kec thiañ táke dóile, kec thiañ híba zodi bosór furaiyé dóile, héttar maze odode kec thiañ híbar maze cúnar yátoba candir e dor loiyóre, ibár maze yó dam báñgiyóre, zodi cúna candir hédun aiyér dóile, hédun boner dóile, yáni 95 gram, yátoba 92, 85 gram, yáto 92 gram, yátoba rufa dóile 595 gram, hínor doror hédun zodi honó maincóttu thiañ táke dóile, kec thiañ, híbattu yó odode 2.5 percent héntu zakat nela foribó.